Una coma dili jela unang masak mulo pitor rotu huwag kasi toroni. Ikon sa berhoma na sudi ng kasorion dohot ang kasidang uloni. Sa ilang akan na dengan si padoma mulo tungadong pena manusia pikirami. Asa sonang roha lau mangula sa sudi at kaulawon sigano parigi. Mula sa berhoja la bercu hula mangula ang kasilami. Dan tagaman sa dapat mo sa sudi at kanapinar si tani ro.